Televidentenan bon bini atrobe den tremendo programa Koki Riba Koki. Awe nos ta na Vita Restaurant aki na Santa Rosa weg. Ta un restaurant ku ta sirbi kumindanan vegetariano. Nos tin un reto nobo awe, un bes aki nos ta bai den kushina wak ki reto djawe ta. I tambe nos tin un studiantenan, bosan ta mira aki ta seis a sobra. Nan ta bai traha den grupo di dos awe. Awe tambe nos lo baga, nos lo bai saka dos studiante pues nan tin ku hasi nan bes, pasobra nan mira ku si ban pasa no ta tin wega, saka no saka hende afó. E siman aki tambe tuma luga. I un bes aki nos ta bai parti e gruponan pasobra awe nan tin diesinku minüt so pa nan prepara un plato pa e hurado. Pues, laga nos ban parti e gruponan i pa nos bai den kushina bai wak ta kiko e reto djawe ta den. Koki riba koki! Do you need an air condition? Is that the dining table that you deserve? Is your washing machine broken? Your family deserves better. Now you can have all the things you need for your home, even if you don't have cash in your hands. Come and we will help you find the things that you need. M'a bini pa kumpra un airco i m'a sali ku un televishon tambe. Spend smart because you deserve better. Esaki ta amor di mama. Sopa Maggi. Grupo numero uno, boso tin diesinco minuut pa prepara un tayo. E tayo aki ta consisti di champion, boso tin carni di soya, tomati, no ta falta nunca e maggi, coconut powder. Tambe boso tin margarina Aliana cu no ta falta nunca den cushina di Koki Riba Koki. Y nos tin un ingrediente nobo awe cu ta Doritos y tambe zeta wensa. Pues. Bosan tin diesinku minüt ku ta bai kuminsá awor. Ok, grupo numero dos, bosan tambe tin diesinku minüt pa bosan kushiná un plato, un tayó ku e tomati, champiñon, aki nan bo ta mira karni di soya, no ta falta nunka e maggi, coconut. Anto tambe nos tin e produkto nobo djawe ku ta Doritos, souiso nunka ta falta e aliana den koki riba koki i tambe e zeta wensen. Bon. Sa tin diesinku minüt ku ta kuminsá awor. Grupo numero tres, boso tambe tin diesinku minüt pa prepará un plato ku ta konsistí di tomati, karni di soya, champiñon, coconut milk, nunka ta falta aliana den e wega di koki riba koki, tambe ingrediente nobo ku nos tin awe ku mester hinka den e plato ku ta Doritos i tambe e zeta wensen. Bon, boso tin diesinku minüt. Ku ta bai kuminsá awor. Awe nos tin un par di ingrediente aki basta kopioso. Sí, korekto. Awe ku den koki boki nunka nos no a nunka nos no traha ku nan ainda. Ah, no. Anto ki boso ta pensa pa hasi awe? Si ta esaki ta prome kos ku a bini riba mi mente ku ta nachos. Nos ta pone e doritos, nos ta traha un saus di keshi. Ok. Nos ta usa e maggi ori den dje. Ok. Anto ku su berduranan ku e soya meat. Anto esaki ta bira ora ei. Sa ta bes nada mas ku sa ta lege asina pasobra mi sa ku e sabor di Doritos ta bon kaba. Ai si si si. Mi sa hasi nada mas kuné. Si kon balaga. Ok bon mi ta mi ta ta keda pendiente pa boso plato. Bon bon. Grupo number tres ta kòba e ingredientenan. Bon e ta poko kibra kabes pero nos ta bay saka nos on. Sí, ma mira bosan e Doritos ke eseinan ki bosan tin idea askro? Bon, e Doritos nos ta bai con us'el pa adorno. Ok. E tomate nos ta bai slice e, dora nos ta yone, anto e carne nos ta haci'el hunto cu nos champion. Ok. Esey ta bira nos plato. Men bosan ta bai anto cu e coconut milk? Sí. Bosan ta bai traha un saus of algo? Tambe por un saus blanco. Ok, bon, bosan ta traha un semi salada. Sí, tambe. Ok, hopi bon. Dus bo keda pendiente pa bosan plato. Sí, corecto. Ok, grupo numero dos, kua bai ingredientenan? A bai bon. Anto ta kiko ta idea ku ingredientenan di awe? Nos tambe ta pensando pa traha un nachos. Ok, ke men boso ta bai traha un saus ku e tomate of algo así? Si, saus ku e tomate, e keshi ta djis pa stroi riba dje. Ok. Anto, si, esei lo ta e. Asina, anto coconut milk ta bira? E coconut milk ta djis e puiru nos ta tira den saus. Nan tira den saus, ta un idea. Anto e carni ta bira e carni ku ta bai. Ta de carni mulá. Carni mulá riba nos. Ok, bon mi ta keda pendiente pa boso nan plato yori. Es goed. Nos ta hopi orguyoso di mira nos dekan di Maristella awe huntu ku nos. El a bin sa kompari screenshot. Nos por yama e kone di e muchanan bezig den koki riba koki i komo ta aña te awor aki? Te awor aki ta bayendo bon. Mi ta spera e sigui asina. Si, tu nos ta bai mira bo mas biakinan. Mi ta spera. Bon, manera mi ta mira kinanan, kòrtamentu di siboy tuma lugá, champiñon mi ta mira kinanan, e karni si nada no a pasa kuné ainda. Bo ta mirando aki banan tambe panchi, saus di saus di keshi, saus di mozzarella to? Si. Saus di mozzarella ki nan panchi nan ta kentando pa nan kuminsá. Ya e manteka margarina aliana tambe a yega den wega aki. Aki banan tambe nos ta mira champiñon, champiñon kòrtá, seboyo, saus di hòns tambe ta bai drenta den wega un bes aki, promenton. Aki banan tambe ta mira mesun kos, tomati, champiñon kòrtá. Pues ta un accion aki den cushina, anto nan a sobra solamente dies minuut pa nan por prepara un tayo pa e hurado por purba ki rato. Awe ta full vegetariano, awe si Betsy ta haña vitamina por fin. Pasobra Betsy ta haña vitamina den kurpa, awe di carni. Abo abo gusta suela pe. Aquí ta. Full range. Aquí ta nacho cheese. Hasi biahe di bo bida ku Copa Airlines. Nan tin mas ku 78 destinashon den 32 pais. Pronto lo bai tin biahenan tur dia for di Kòrsou pa tur destinashon di Copa Airlines. Hasi bo reservashon via copa dòt com òf na Suikertuintje Mall, piso unu. Tur konekshon ta posibel na Copa Airlines. Si bo ke plaka cash den bo man. Pasa na Caribbean Cash. Bo por keda kla ku fiansa pa un òf dos siman riba bo salario. Si bo tin un trabou pero djis poko pèrta, nos ta warda Caribbean un Cash, gran e number un sabí. sin igual. Bin pa mi yuda pa asistí bo den bo nesesidat. Bin pa mi yuda bo. Si bo tin un trabou, nos tin cash pa bo. Bin pa mi yuda bo na Caribbean Cash. Het lijkt schoon, maar het is vuil. Sapolio voor de wc met een speciale dop voor veiligheid kan urenlang na te zijn gebruikt een actieve werking hebben. Het vernietigt kalkaanslag, bacteriën en vlekken zonder dat je hoeft te schrobben. Missie geslaagd. Sapolio voor de wc maakt tot het kleinste hoekje van het toilet schoon. Awe m'a bin na Fragante Zeelandia pegá ku Pulchans pa mi wak tur e kolekshon di perfumenan ku nan tin. Mmm, e perfume aki ta ole sexy. E ta pa un muhe sigur di su mes. Wow, nan tin kolekshon pa hende hòmber tambe. Mi ta bai ole unu pa mi wak kon e ta ole. Mmm, si ami sinti e oló ki na un hende hòmber, mi sa ku ta un hende hòmber di bon gusto. Wow, hot! Ami ta bai ku un pa mi, un pa mi pareha. Ma lubida di bisa bo, si abo tambe ke lanta bo sex appeal, pasa serka nan na Zeelandia i puntra nan pa e formula sekreto. Discover Fragántica. Tari, mi nomber ta Michelle Maduro. Anto ami tin. Radisha Daal. Si, ami nos a traha un plato hopi, ya, ta un plato hopi bon nos traha kuné. I mes aki nos a bin na vegetariano, tur kos a bai bon. Nos ta na Vita Restaurant, un restaurant vegetariano ku no ta kushiná ku karni. Esei tabata nos challenge di awe. Nos haña Doritos i e Maggi coconut pulder. Anto e roto a bai hopi bon, m'a traha hopi bon ku mi kompañero awe. Mi nomber ta Helbert Taylor Jansen, esaki ta Joanne mi pat. Bon awe reto pa ami ta ta hopi ya un tiki dificil tog tog pero tog mi a purba hacié pasobra nunca mi no a prepara un plato vegetariano anto foral ke ingredientenan ku nos haña pa traha kuné to ya lo bai bon bo sa. Bon, ami a pensa, manera mi a mira e kos, mi ta manera, bon, ki nos ta hasi? Nos no ta haña aros, nos no ta haña pasta, ki nos ta hasi ku e kos ei? Des nos no haña tomati, mushrooms, keseinan. Despues mi di, warda, tin Doritos, ban traha nachos. Bon, mi nomber ta Johnny Hoy y. Tioni Mercelita. Awe tabata un reto hopi interesante pa nos a traha kuné. Mi haña un bon kompañera pa traha kuné tambe, super ekselente. Nos a pasa momentunan hopi serio trahando ku otro. Pero nos a logr'é. Nos tin un delisioso nachos huntu ku su keshi, tin tomati, nos a pone lamunchi, siboyo i pa toke final nos a pone su adorno. Bon, nos a traha un coconut cheese sauce ku ta konsistí di lechi, un tiki salu i mozzarella cheese. Anto asina nos a pone tambe pa kompañá e nacho. Bon, tabata a bai hopi bon. Tabata un sorpresa pa traha ku Doritos, pero nos a logr'é. I ku mi kompañero nos a logr'é. Bon, awe nos tin un biña di The Wine Factory. Esaki ta un Oroguto, un Riesling. Ta un biña blanku. E ta bai hopi bon pa ora bo ta sinta ku bo snacks tambe. Nos tin nos dilanti aki awe. Anto bo tin un, bo ke dal un biña banda di dje. Ta bon bo bai sa pasa na Wine Factory i buska bo Oroguto di Riesling. Pasobra ta un biña hopi suave i dushi pa bo ches kuné. Señora Edmey, proost. Salud. Hi, eh, welkom bij Vita. Wat hebben jullie hier gemaakt? Aha, goedemiddag. Mijn naam is Radisha Daal. En jij bent? Shanda Maduro. Aha, en vandaag hebben we um, nachos gemaakt. Um, ik heb de salsa gemaakt met tomaten en ui. Een beetje zout en peper. Oké, nou het ziet er leuk uit. Eh, wat zit er precies in het midden? Deze is de um, coconut saus met mushroom. Oké. En de, wat is de carne? Soja meat. Soja meat. En soja meat, Ja. oké. Ja, hebben jullie leuk, leuk eh, goed gedaan. Oh, dankjewel. Oké. Nou, welkom bij Vita. Goedemiddag. Hoe, eh, hoe, wie zijn jullie? Goedemiddag, mijn naam is Joanne Bipat. En mijn naam is Elbert Taylor. Oké, en wat hebben jullie hier gemaakt? Wij hebben een nacho cheese met vega, vegan meat. Vegetarische meat. Oké. Nou, jullie hebben het heel mooi gepresenteerd, vind ik. Het ziet er ook echt heel erg lekker uit. Van wat is de saus gemaakt? De saus is van kokos, kokosnootmelk gemaakt, maar van poeder. Ja. En we hebben een klein beetje zout en peper en een beetje mozzarella kaas erin gestrooid. En maak het even een beetje stevig. Oké, nou jullie hebben het heel mooi gedaan. Is zeker iets wat ik eh, op mijn kaart zou zetten. Oké, bedankt. Dankjewel. Nou, welkom bij Vita. Vita is een vegetarisch restaurantje en ik zie dat jullie lekker eh, nachos gemaakt hebben. Wat hebben jullie er allemaal voor gebruikt? Um, we hebben nachos gebruikt, we hebben tomaat gebruikt, um, limoen en kaas. Oké, en van wat is het sausje? We hebben een coconut cheese saus gemaakt. Oké, ziet er lekker uit. Ja. No kushiná ku kualke zeta. Bo famia lo ta agradesí bo paso bo ta kushiná ku e zeta. Zeta Wesson. Best Blend, Canola, Vegetable i Corn. Wesson ta e zeta ku un meta, saludabel. Esta bon. Hopi dushi. Esaki ta un burger. maya hamber. Dushi. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King, have it your way. Durante temporada di Koki Riba Koki ta un temporada hopi druk ku nos no ta haña ni chèns pa nos karga nos telefòn. Pero Omni a bin un ku un idea maraviyoso pa regalá nos di Koki Riba Koki un charger pa asina nos por keda konektá pa bintikuater ora ku tur e yamadanan i tur e grabashonnan ku ta bai tin. I tambe Omni ta e gran sponsor di e premio grandi pa e ganadó di Koki Koki Riba Koki pa e temporada aki. Pues, danki Omni i mi ta warda di dos. Bon bini na nos Omni Furniture Store. Akinan nos tin tur muebles, tur model, tur style di seti sala, seti comedor, seti camber y nos tin seti oficina tambe. Bo no tin mester di nada na man. Bo ID, dos salaris slip, bo papel di coriente bo ta bini cune, habri bo cuenta. Sí, señor Edmé. Bon, ta tin un reto awe den koki riba koki. Diferente. Diferente, hopi diferente. Diferente. Awe nos a bai vegetariano, dus nos haña poko plato diferente. Muchanan si nan best atrobe, nan ta creativo mane semper. Dus Ora bo mira e ingredientenan awe ta ta un djis un par di kos ta sneaky Djis un par di kos, tòg nan traha un plato tres un plato kos bastante bastante interesante. Si, kosnan leuk ku bo por sinta. Bo sa ora ta wak televishon asina tardi ku bo biña. Chese, ta un cos, ta un cos leuk. Pero di un mesa tin un par di plato cu a resalta mas que otro. A mi ta haña esun number tres cu a usa e tomati Hunt's den dje. Esey ta esun cu a resalta mas tanto. A resalta mas tanto, e smaak tambe diferente. Si tabata di grupo number tres. Number tres, si. Si, si. Hopi nan best. Esun tambe ta tin uno traha cu e saus di champion. E tambe ta bon pensa. Si. Ta bon pensa, e ta dushi, pero solamente tabata un tiki salu. E tabata salu dimas, si. Si, e tabata un tiki salu cu nos. Esey ta number dos. Anto number uno. Number un tambe esey si tabata. Esey ta esun prome ku nos a purba. Prome un tabata ku nos a fantastico. prous kuné. Tabata hopi bon. Tambe ta bon. Tambe ta bon. Tambe ta hopi bon. Dus mi ta felicita nan pa bo sa. Nan ta saka nos kara kada be. Tòg ku tiki tiki ingrediente nan hasi Nan saka un algu. kosa güey. Hopi great, hopi great. Leve tambe nos a sa koki riba koki ta un kompetensia. Pues tur siman nos mester saka un un òf te dos studiante for di kompetensia pa e programa por sigui pa nos por yega na un final. Esei tambe ta e kaso di awe ku nos mester saka awe atrobe ta grupo. Grupo ta bai kai afó atrobe manera siman pasá ta dos hende lo kai afó awe anto esei ta un desishon ku nos a ta difisil pa ami ku señor Edmey tuma pero nos ta kere ku nos tin ku bis'el numa. Ai si, nos ta si'e, nan sa di dje, dus no ku nan no ta bon, pero ta un wega. Si. Dus e competencia ke men e programa tin ku sigui. Sigur sigur. Si. Grupo number uno, boso a kosta tabata bon, pero mi ta falta e bida den dje. E bida, e bida no ta tei. Esun numero dos ku ta tin champiñon, ta ben, ta da un tiki salu si. Esei si nos por gaña. E number tres, e ta hopi bon. E ta diferente, E ta diferente. e smaak tambe ta hopi bon. Si. Esun di dos, dor ku Nacho ta salu, anto e sous tabata hopi salu, ke men el a bira kue nos boka hopi salu, dus semper paga tinu mas salu. Esun ku ta kai afó awe ta. Niun wende. Otro siman. Sintonisá! E programa mas gustá. Koki riba koki! Woo!